Esprit Saint, souffle du Très-Haut, toi qui planais sur les eaux au commencement, toi qui as rempli les prophètes, embrasé les apôtres, toi qui es descendu comme feu au jour de la Pentecôte, je te rends gloire, je te bénis, je t'adore. Gloire à toi, consolateur fidèle, présence divine qui ne m'abandonne jamais. Toi qui parles dans le silence, qui enseigne avec amour, qui corrige avec tendresse, gloire à toi, force de résurrection, tu relèves ce qui est tombé, tu ressuscites ce qui est mort, tu ouvres les cieux et scelles le cœur. Gloire à toi, feu sacré, brûle en moi toute impureté, consomme en moi ce qui ne glorifie pas le Père, et fais jaillir la vie, la paix, la sainteté. Saint-Esprit de vérité, gloire à toi pour chaque révélation, pour chaque parole inspirée, pour chaque consolation dans mes larmes, pour chaque direction dans la confusion. Je te loue, Esprit de puissance, car par toi, je peux prier avec feu. Par toi, je peux marcher avec assurance. Par toi, les dons spirituels se réveillent et les chaînes tombent. Esprit de Christ, viens régner en moi. Fais de moi ton temple, ton canal, ton instrument, que je sois rempli jusqu'à déborder. Gloire à toi, Saint-Esprit, maintenant et à jamais, dans l'Église, dans le monde, dans les cieux. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es le Dieu des miracles et des merveilles, nous venons devant toi aujourd'hui pour exalter ton saint nom. Nous désirons te rendre gloire pour tes œuvres puissantes et infinies. Ta main agit dans nos vies de manière visible et invisible, et nous voulons reconnaître avec gratitude tout ce que tu as accompli, tout ce que tu fais et tout ce que tu accompliras. Père céleste, nous contemplons les cieux, l'œuvre de tes mains, et nous nous émerveillons devant la beauté de la création. Les montagnes, les vallées, les océans et les étoiles proclament ta gloire. Ta parole déclare dans Psaume 19, verset 2. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Nous t'adorons pour avoir formé l'univers par ta parole et pour avoir insufflé la vie à chaque être vivant. Seigneur, nous reconnaissons que chaque souffle que nous prenons est un miracle en soi, car c'est toi qui nous soutiens à chaque instant. Éternel, nous nous souvenons de tes merveilles dans les récits bibliques. Tu as ouvert la mer Rouge pour délivrer ton peuple Israël de l'esclavage en Égypte. Exode 14, versets 20 et 1 à 22. Tu as fait pleuvoir la manne du ciel pour nourrir ton peuple dans le désert. Exode 16, verset 4. Tu as envoyé ton Fils Jésus-Christ sur la terre, accomplissant les promesses anciennes et réalisant des miracles qui attestent de ton amour infini. Nous te louons pour chaque miracle qui manifeste ta puissance et ta fidélité, pour chaque intervention divine qui démontre que rien n'est impossible à toi. Comme il est écrit dans Luc 1er verset 37, « Car rien n'est impossible à Dieu. » Seigneur, le plus grand miracle de tous est le don de ton Fils unique, Jésus-Christ, pour le salut du monde. Sur la croix, tu as vaincu le péché et la mort, et par la résurrection de ton Fils, tu nous as ouvert la voie de la vie éternelle. Ton œuvre rédemptrice est un miracle qui dépasse notre compréhension. Nous nous rappelons les paroles de Jean 3e verset 16, « Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. » Nous t'exaltons pour ce miracle de l'amour divin et pour la transformation que ton esprit opère en nous chaque jour. Merci de nous avoir fait passer des ténèbres à la lumière et de nous avoir donné une espérance vivante. Seigneur, chacun de nous a expérimenté tes miracles d'une manière unique, peut-être à travers une guérison, une délivrance, une prière exaucée ou une paix surnaturelle dans les moments de tempête. Nous prenons un moment pour réfléchir à ces miracles et t'en remercier. Comme le dit Psaume 103, versets 2 à 3, « Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Merci pour ta fidélité et ton amour constant, qui ne faiblissent jamais, même lorsque nos cœurs vacillent.
Seigneur, aide-nous à croire en tes miracles avec une foi ferme et inébranlable. Donne-nous la confiance de déclarer tes promesses, même lorsque nous ne voyons pas encore leur accomplissement. Nous nous souvenons des paroles de Jésus dans Marc 11, verset 24. « Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. » Renforce notre foi pour que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es toujours à l'œuvre dans nos vies. Apprends-nous à proclamer tes miracles et à les partager avec ceux qui doutent, afin qu'ils puissent également voir ta gloire. Père céleste, nous t'adorons pour tes miracles glorieux. Nous te remercions pour les œuvres que tu as accomplies, pour celles que tu es en train d'accomplir et pour celles que tu accompliras encore. Nous te faisons confiance, car tu es fidèle et bon. Nous déposons cette prière dans tes mains, au nom de Jésus-Christ. Père éternel, alors que nous poursuivons dans la méditation et la prière sur tes miracles, nous venons devant toi avec une foi renouvelée. Nous reconnaissons que les miracles ne se produisent pas toujours selon notre calendrier ou notre manière de penser, mais ils se réalisent selon ta sagesse parfaite. Enseigne-nous à attendre avec patience, à marcher avec foi et à te faire confiance dans toutes les circonstances. Seigneur Tout-Puissant, nous affirmons aujourd'hui que ta parole est vraie et inébranlable. Tes promesses sont comme des ancrages pour nos âmes dans les tempêtes de la vie. Ta parole nous assure que tu es un Dieu qui accomplit ce qu'il dit. Comme il est écrit dans Nombre 23, verset 19, « Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? » Seigneur, même lorsque les circonstances semblent contraires, nous choisissons de croire en toi. Nous proclamons que tu es fidèle et que tes promesses se réaliseront en leur temps parfait. Seigneur Jésus, nous pensons à l'exemple de la femme atteinte de perte de sang qui s'est approchée de toi avec foi en disant « Si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guéri. » Matthieu 9, verset 21. Tu as répondu à sa foi et l'as restaurée. Seigneur, donne-nous cette même foi audacieuse et inébranlable. Quand nous sommes confrontés aux défis, aide-nous à ne pas douter de ton pouvoir. Nous prions comme cet homme dans Marc 9, verset 24. Je crois. Viens au secours de mon incrédulité. Renforce notre foi, Seigneur, pour que nous puissions te faire confiance, même lorsque tout semble impossible. Seigneur, nous reconnaissons que l'attente de tes miracles peut parfois éprouver nos cœurs. Pourtant, nous savons que dans l'attente, tu agis pour raffiner notre caractère, pour nous enseigner la patience et pour nous rapprocher de toi. Comme il est écrit dans Ésaïe 40, verset 31, « Mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Seigneur, enseigne-nous à attendre activement, à persévérer dans la prière et dans l'obéissance et à garder nos cœurs ancrés en toi. Seigneur, parfois, les épreuves de la vie semblent nous submerger et il peut être difficile de garder les yeux fixés sur tes promesses. Nous pensons à Abraham, qui a attendu des années pour voir l'accomplissement de la promesse d'un fils. Ta parole dit dans Romains 4, versets 20 à 21, « Il ne douta point, par incrédulité, de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu, et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Seigneur, fortifie-nous dans l'attente. Apprends-nous à te faire confiance et à persévérer, même lorsque les circonstances semblent contredire tes promesses. Seigneur des armées, nous t'appelons aujourd'hui avec foi et espérance. Interviens dans nos vies, Seigneur, dans nos familles, dans nos églises et dans nos nations. Nous croyons que tu es toujours capable de faire infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons, selon ta puissance qui agit en nous. Éphésiens 3, verset 20. Nous te confions chaque domaine où un miracle est nécessaire, qu'il s'agisse de guérison, de provision, de réconciliation ou de délivrance.
Seigneur, montre ta gloire et accomplis tes œuvres puissantes. Père céleste, nous reconnaissons que tes voies ne sont pas nos voies et que tes pensées sont infiniment supérieures aux nôtres. Ésaïe 55, versets 8 à 9. Nous t'abandonnons nos plans, nos attentes et nos craintes en choisissant de te faire confiance. Comme Jésus a prié dans le jardin de Gethsémanée, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Luc 22, verset 42, nous déposons nos vies entre tes mains, confiants que tu accompliras ton dessein parfait. Seigneur, nous t'adorons pour ta fidélité et ta puissance. Nous te louons pour les miracles que tu es en train d'accomplir et pour ceux que nous attendons encore avec foi. Renforce notre foi, Seigneur, et aide-nous à attendre avec persévérance et espérance. Que ton nom soit glorifié à travers nos vies et tes œuvres merveilleuses. Nous prions avec confiance et gratitude, au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi dans cette dernière étape de notre prière pour déclarer que non seulement nous croyons en tes miracles, mais que nous désirons vivre dans ta puissance chaque jour. Nous savons que tu es un Dieu actif, qui agit dans et à travers tes enfants pour manifester ta gloire. Enseigne-nous à marcher dans cette puissance, à t'honorer dans tout ce que nous faisons et à être des témoins fidèles de tes œuvres miraculeuses. Seigneur, nous savons que les miracles naissent dans la présence de Dieu. Comme Moïse, nous disons, « Si ta présence ne vient pas avec nous, ne nous fais pas partir d'ici. » Exode 33, verset 15. Remplis-nous de ton Esprit Saint, Seigneur. C'est par ton Esprit que nous voyons tes merveilles. Nous prions comme David dans Psaume 50 et 1 verset 12. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Laisse-nous habiter dans ta présence, afin que nous soyons constamment renouvelés et que nous puissions être des instruments pour tes miracles. Seigneur, tes miracles se manifestent souvent lorsque tes enfants obéissent à ta parole. Nous pensons à l'histoire de Pierre, qui, sur tes instructions, a jeté ses filets à nouveau après une nuit infructueuse et a attrapé une grande quantité de poissons. Luc 5, versets 4 à 6. Aide-nous à obéir, même lorsque tes instructions semblent contraires à notre logique ou difficiles à comprendre. Seigneur, enseigne-nous à te faire confiance dans l'obéissance, car nous savons que tu honores la foi qui s'exprime par des actes. Que nos vies soient marquées par une obéissance joyeuse et confiante, ouvrant la voie à tes miracles. Seigneur Jésus, nous croyons que le plus grand miracle que tu accomplis est celui du salut. Nous proclamons avec foi que l'Évangile est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Romains 1er, verset 16. Aide-nous à partager cette bonne nouvelle avec audace et amour, sachant que tu continues à transformer des vies aujourd'hui. Donne-nous la grâce d'être tes témoins, afin que par nous, d'autres puissent expérimenter le miracle de la nouvelle naissance et devenir tes disciples. Seigneur, nous te demandons de faire de nous des instruments entre tes mains pour manifester tes miracles dans ce monde. Aide-nous à poser les mains sur les malades avec foi, à prier pour ceux qui sont brisés et à proclamer tes promesses avec audace. Comme il est écrit dans Marc 16, versets 17 à 18, « Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront des démons, ils imposeront les mains aux malades, et les malades seront guéris. » Seigneur, que ton esprit agisse puissamment à travers nous pour apporter guérison, délivrance et restauration. Nous voulons être des ambassadeurs de ton royaume, reflétant ta gloire dans tout ce que nous faisons. Seigneur, nous proclamons que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, Romains 8, verset 37. Peu importe les défis ou les obstacles que nous rencontrons, nous savons que ta puissance est à l'œuvre en nous et à travers nous. Nous refusons de vivre dans la peur ou le doute, car tu es avec nous. Seigneur, aide-nous à marcher dans la victoire, sachant que nous sommes appelés à être la lumière du monde et le sel de la terre. Que notre foi en tes miracles inspire ceux qui nous entourent et les conduise à glorifier ton nom.
Père céleste, nous déclarons que notre plus grand désir est de vivre pour ta gloire, que tout ce que nous faisons, que ce soit dans les grandes choses ou dans les petites, soit une offrande agréable à toi. Nous pensons aux paroles de Jésus dans Matthieu 5, verset 16. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Seigneur, que nos vies soient des témoignages vivants de ta puissance et de tes miracles. Que chaque bénédiction que nous recevons, chaque victoire que nous remportons et chaque œuvre que nous accomplissons soit un reflet de ton amour et de ta grandeur. Seigneur Tout-Puissant, nous te remercions pour tes miracles et pour la manière dont tu choisis d'agir dans nos vies. Nous te louons pour tes promesses qui ne faiblissent jamais et pour ta puissance qui est toujours à l'œuvre. Alors que nous concluons cette prière, nous t'offrons nos cœurs et nos vies à nouveau, demandant que tu les utilises pour ta gloire. Nous proclamons que toi seul es Dieu et qu'en toi nous avons tout pleinement. Nous prions dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Seigneur Tout-Puissant, toi qui es le Dieu des miracles et des merveilles, nous venons devant toi aujourd'hui pour exalter ton saint nom. Nous désirons te rendre gloire pour tes œuvres puissantes et infinies. Ta main agit dans nos vies de manière visible et invisible, et nous voulons reconnaître avec gratitude tout ce que tu as accompli, tout ce que tu fais et tout ce que tu accompliras. Père céleste, nous contemplons les cieux, l'œuvre de tes mains, et nous nous émerveillons devant la beauté de la création. Les montagnes, les vallées, les océans et les étoiles proclament ta gloire. Ta parole déclare dans Psaume 19, verset 2. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Nous t'adorons pour avoir formé l'univers par ta parole et pour avoir insufflé la vie à chaque être vivant. Seigneur, nous reconnaissons que chaque souffle que nous prenons est un miracle en soi, car c'est toi qui nous soutiens à chaque instant. Éternel, nous nous souvenons de tes merveilles dans les récits bibliques. Tu as ouvert la mer Rouge pour délivrer ton peuple Israël de l'esclavage en Égypte. Exode 14, versets 20 et 1 à 22. Tu as fait pleuvoir la manne du ciel pour nourrir ton peuple dans le désert. Exode 16, verset 4. Tu as envoyé ton Fils Jésus-Christ sur la terre, accomplissant les promesses anciennes et réalisant des miracles qui attestent de ton amour infini. Nous te louons pour chaque miracle qui manifeste ta puissance et ta fidélité, pour chaque intervention divine qui démontre que rien n'est impossible à toi. Comme il est écrit dans Luc 1er verset 37, car rien n'est impossible à Dieu. Seigneur, le plus grand miracle de tous est le don de ton Fils unique, Jésus-Christ, pour le salut du monde. Sur la croix, tu as vaincu le péché et la mort, et par la résurrection de ton Fils, tu nous as ouvert la voie de la vie éternelle. Ton œuvre rédemptrice est un miracle qui dépasse notre compréhension. Nous nous rappelons les paroles de Jean 3e verset 16, « Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. » Nous t'exaltons pour ce miracle de l'amour divin et pour la transformation que ton esprit opère en nous chaque jour. Merci de nous avoir fait passer des ténèbres à la lumière et de nous avoir donné une espérance vivante. Seigneur, chacun de nous a expérimenté tes miracles d'une manière unique, peut-être à travers une guérison, une délivrance, une prière exaucée ou une paix surnaturelle dans les moments de tempête. Nous prenons un moment pour réfléchir à ces miracles et t'en remercier. Comme le dit Psaume 103, versets 2 à 3, « Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Merci pour ta fidélité et ton amour constant, qui ne faiblissent jamais, même lorsque nos cœurs vacillent. Seigneur, aide-nous à croire en tes miracles avec une foi ferme et inébranlable. Donne-nous la confiance de déclarer tes promesses, même lorsque nous ne voyons pas encore leur accomplissement. Nous nous souvenons des paroles de Jésus dans Marc 11, verset 24. «
Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Renforce notre foi pour que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es toujours à l'œuvre dans nos vies. Apprends-nous à proclamer tes miracles et à les partager avec ceux qui doutent, afin qu'ils puissent également voir ta gloire. Père céleste, nous t'adorons pour tes miracles glorieux. Nous te remercions pour les œuvres que tu as accomplies, pour celles que tu es en train d'accomplir et pour celles que tu accompliras encore. Nous te faisons confiance, car tu es fidèle et bon. Nous déposons cette prière dans tes mains, au nom de Jésus-Christ. Père éternel, alors que nous poursuivons dans la méditation et la prière sur tes miracles, nous venons devant toi avec une foi renouvelée. Nous reconnaissons que les miracles ne se produisent pas toujours selon notre calendrier ou notre manière de penser, mais ils se réalisent selon ta sagesse parfaite. Enseigne-nous à attendre avec patience, à marcher avec foi et à te faire confiance dans toutes les circonstances. Seigneur Tout-Puissant, nous affirmons aujourd'hui que ta parole est vraie et inébranlable. Tes promesses sont comme des ancrages pour nos âmes dans les tempêtes de la vie. Ta parole nous assure que tu es un Dieu qui accomplit ce qu'il dit. Comme il est écrit dans Nombre 23, verset 19, « Dieu n'est pas un homme pour mentir, ni un fils d'homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? Seigneur, même lorsque les circonstances semblent contraires, nous choisissons de croire en toi. Nous proclamons que tu es fidèle et que tes promesses se réaliseront en leur temps parfait. Seigneur Jésus, nous pensons à l'exemple de la femme atteinte de perte de sang qui s'est approchée de toi avec foi en disant « Si je puis seulement toucher son vêtement, je serai guéri ». Matthieu 9, verset 21. Tu as répondu à sa foi et l'as restaurée. Seigneur, donne-nous cette même foi audacieuse et inébranlable. Quand nous sommes confrontés aux défis, aide-nous à ne pas douter de ton pouvoir. Nous prions comme cet homme dans Marc 9, verset 24. Je crois. Viens au secours de mon incrédulité. Renforce notre foi, Seigneur, pour que nous puissions te faire confiance, même lorsque tout semble impossible. Seigneur, nous reconnaissons que l'attente de tes miracles peut parfois éprouver nos cœurs. Pourtant, nous savons que dans l'attente, tu agis pour raffiner notre caractère, pour nous enseigner la patience et pour nous rapprocher de toi. Comme il est écrit dans Ésaïe 40, verset 31, « Mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur vol comme les aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. » Seigneur, enseigne-nous à attendre activement, à persévérer dans la prière et dans l'obéissance et à garder nos cœurs ancrés en toi. Seigneur, parfois, les épreuves de la vie semblent nous submerger et il peut être difficile de garder les yeux fixés sur tes promesses. Nous pensons à Abraham, qui a attendu des années pour voir l'accomplissement de la promesse d'un fils. Ta parole dit dans Romains 4, versets 20 à 21, « Il ne douta point, par incrédulité, de la promesse de Dieu, mais il fut fortifié par la foi, donnant gloire à Dieu, et ayant la pleine conviction que ce qu'il promet, il peut aussi l'accomplir. Seigneur, fortifie-nous dans l'attente. Apprends-nous à te faire confiance et à persévérer, même lorsque les circonstances semblent contredire tes promesses. Seigneur des armées, nous t'appelons aujourd'hui avec foi et espérance. Interviens dans nos vies, Seigneur, dans nos familles, dans nos églises et dans nos nations. Nous croyons que tu es toujours capable de faire infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons, selon ta puissance qui agit en nous. Éphésiens 3, verset 20. Nous te confions chaque domaine où un miracle est nécessaire, qu'il s'agisse de guérison, de provision, de réconciliation ou de délivrance. Seigneur, montre ta gloire et accomplis tes œuvres puissantes. Père céleste, nous reconnaissons que tes voies ne sont pas nos voies et que tes pensées sont infiniment supérieures aux nôtres. Ésaïe 55, versets 8 à 9. Nous
T'abandonnons nos plans, nos attentes et nos craintes en choisissant de te faire confiance. Comme Jésus a prié dans le jardin de Gethsémanée, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Luc 22, verset 42, nous déposons nos vies entre tes mains, confiants que tu accompliras ton dessein parfait. Seigneur, nous t'adorons pour ta fidélité et ta puissance. Nous te louons pour les miracles que tu es en train d'accomplir et pour ceux que nous attendons encore avec foi. Renforce notre foi, Seigneur, et aide-nous à attendre avec persévérance et espérance. Que ton nom soit glorifié à travers nos vies et tes œuvres merveilleuses. Nous prions avec confiance et gratitude au nom puissant de Jésus-Christ. Seigneur Tout-Puissant, nous venons devant toi dans cette dernière étape de notre prière pour déclarer que non seulement nous croyons en tes miracles, mais que nous désirons vivre dans ta puissance chaque jour. Nous savons que tu es un Dieu actif, qui agit dans et à travers tes enfants pour manifester ta gloire. Enseigne-nous à marcher dans cette puissance, à t'honorer dans tout ce que nous faisons et à être des témoins fidèles de tes œuvres miraculeuses. Seigneur, nous savons que les miracles naissent dans la présence de Dieu. Comme Moïse, nous disons, « Si ta présence ne vient pas avec nous, ne nous fais pas partir d'ici. » Exode 33, verset 15. Remplis-nous de ton Esprit Saint, Seigneur. C'est par ton Esprit que nous voyons tes merveilles. Nous prions comme David dans Psaume 50 et 1 verset 12. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Laisse-nous habiter dans ta présence, afin que nous soyons constamment renouvelés et que nous puissions être des instruments pour tes miracles. Seigneur, tes miracles se manifestent souvent lorsque tes enfants obéissent à ta parole. Nous pensons à l'histoire de Pierre, qui, sur tes instructions, a jeté ses filets à nouveau après une nuit infructueuse et a attrapé une grande quantité de poissons. Luc 5, versets 4 à 6. Aide-nous à obéir, même lorsque tes instructions semblent contraires à notre logique ou difficiles à comprendre. Seigneur, enseigne-nous à te faire confiance dans l'obéissance, car nous savons que tu honores la foi qui s'exprime par des actes. Que nos vies soient marquées par une obéissance joyeuse et confiante, ouvrant la voie à tes miracles. Seigneur Jésus, nous croyons que le plus grand miracle que tu accomplis est celui du salut. Nous proclamons avec foi que l'Évangile est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Romains 1er, verset 16. Aide-nous à partager cette bonne nouvelle avec audace et amour, sachant que tu continues à transformer des vies aujourd'hui. Donne-nous la grâce d'être tes témoins, afin que par nous, d'autres puissent expérimenter le miracle de la nouvelle naissance et devenir tes disciples. Seigneur, nous te demandons de faire de nous des instruments entre tes mains pour manifester tes miracles dans ce monde. Aide-nous à poser les mains sur les malades avec foi, à prier pour ceux qui sont brisés et à proclamer tes promesses avec audace. Comme il est écrit dans Marc 16, versets 17 à 18, « Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront des démons, ils imposeront les mains aux malades, et les malades seront guéris. » Seigneur, que ton esprit agisse puissamment à travers nous pour apporter guérison, délivrance et restauration. Nous voulons être des ambassadeurs de ton royaume, reflétant ta gloire dans tout ce que nous faisons. Seigneur, nous proclamons que nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés, Romains 8, verset 37. Peu importe les défis ou les obstacles que nous rencontrons, nous savons que ta puissance est à l'œuvre en nous et à travers nous. Nous refusons de vivre dans la peur ou le doute, car tu es avec nous. Seigneur, aide-nous à marcher dans la victoire, sachant que nous sommes appelés à être la lumière du monde et le sel de la terre. Que notre foi en tes miracles inspire ceux qui nous entourent et les conduise à glorifier ton nom. Père céleste, nous déclarons que notre plus grand désir est de vivre pour ta gloire. Que tout ce que nous faisons, que ce soit dans les grandes choses ou dans les petites, soit une offrande agréable à toi.
nous pensons aux paroles de Jésus dans Matthieu 5, verset 16. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres, et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Seigneur, que nos vies soient des témoignages vivants de ta puissance et de tes miracles. Que chaque bénédiction que nous recevons, chaque victoire que nous remportons et chaque œuvre que nous accomplissons soit un reflet de ton amour et de ta grandeur. Seigneur Tout-Puissant, nous te remercions pour tes miracles et pour la manière dont tu choisis d'agir dans nos vies. Nous te louons pour tes promesses qui ne faiblissent jamais et pour ta puissance qui est toujours à l'œuvre. Alors que nous concluons cette prière, nous t'offrons nos cœurs et nos vies à nouveau, demandant que tu les utilises pour ta gloire. Nous proclamons que toi seul es Dieu et qu'en toi nous avons tout pleinement. Nous prions dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Notre Père qui es aux cieux, toi, le Très-Haut, le Dieu de miséricorde et de justice, tu es mon refuge, mon Créateur, mon Abba. Ton regard veille sur moi, même quand je t'oublie, tu m'aimes d'un amour éternel. Que ton nom soit sanctifié, dans mon cœur, dans mon esprit, dans ma maison, dans ma ville, dans mon pays, dans toute la terre. Que ton nom soit redouté des ténèbres et glorifié dans la bouche des rachetés. Que ton règne vienne, un règne de paix, de puissance, de vérité, de justice, un règne qui écrase les œuvres du diable, un règne qui guérit, qui relève, qui transforme. Seigneur, règne en moi, règne autour de moi, règne à travers moi. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Même quand je ne la comprends pas, je me soumets, car tu es sagesse parfaite, bonté infinie. Que ta volonté s'accomplisse dans mon appel, dans mes décisions, dans mes combats. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Nourris mon corps, oui, mais aussi mon âme. Donne-moi ta parole, ta présence, ta paix. Donne le pain du ciel, le pain vivant, ton Fils Jésus-Christ. Soutiens les affamés, les délaissés, les oubliés. Pardonne-nous nos offenses, ô Seigneur, que ta croix lave mes fautes, mes péchés secrets, mes transgressions, mes duretés de cœur. Fais de moi un artisan de pardon. Apprends-moi à libérer ceux qui m'ont blessé. Comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, je relâche tout esprit de rancune. Je brise les chaînes de la haine et de la vengeance. Par ton esprit, je pardonne, je bénis, je relâche. Ne nous soumets pas à la tentation, mais rends-moi vigilant, fervent et armé. Donne-moi la force de résister aux ruses de l'ennemi. Fortifie-moi dans les épreuves, purifie mon désir. Mais délivre-nous du mal, brise les malédictions, ferme les portes ouvertes à l'ennemi. Protège-moi, ma maison, mes proches, mon avenir. Je me cache sous le sang de l'agneau. Je proclame, je suis libre, je suis protégé, je suis sauvé. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne au-dessus de tout autre pouvoir, la puissance inégalable et éternelle, et la gloire qui remplit les cieux et la terre au siècle des siècles. Amen.